Sajak yang kedua ialah Negaraku. Sajak ini ditulis di Melaka pada suatu perayaan kemerdekaan. Negaraku bermula dengan awan tinggi dan berakhir sebagai ombak menepuk lautan. Negaraku bangun sebagai titik embun dan bermalam sebagai sekawan kunang-kunang. Negaraku mengalir dari titik hujan dan berakhir sebagai muara yang merah. Negaraku menyayup pada hijau hutan dan berakhir di permadani kuning sawah. Negaraku berkeliling laut tapi berhenti di tepi matahari. Negaraku diaslikan oleh aslian dan dibawa ke bukit oleh kadazan. Negaraku berhuma di bukit dan bersayur di pasir lumbung. Negaraku kelapa sayup di lidah laut dan bakau liat di pantai selut. Negaraku indah seperti pemberian kasih. Apakah yang telah kau lakukan kepadanya? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.